La Habana, Chicago, Miami, Madrid. La vida me ha empujado como un remolino. Hoy quiero volver a Cuba a darle un abrazo grande musical a mi mamá y ya veréis cómo. Reencontrarme con mi hija después de tanto tiempo es empezar desde cero en todos los sentidos. Para mí fue un reto muy importante, muy duro. La partida de mi padre de Cuba cuando tenía yo 6 o 7 años. Sigue siendo la misma pequeña de siempre. Cuando salí de Cuba, dejé allí muchas cosas importantes como parte de mi familia, mi mamá. Hola, mamá. Sí, ya estaba triste porque no había podido hablar contigo. ¿Cómo estás, mi amor? Allá en Cuba, mi mamá era pianista, pues decidió incorporarme a ese mundo de la música, ¿no? Fui a visitar a unos parientes que tenía en Chicago. Chicago me aprobó a mí como profesional. Me avisaron de la Universidad de Lynn en Miami. Entonces, cuando salí de Estados Unidos, recalé en España para encontrar mi visado de estudiante para volver a los Estados Unidos. Me vi imposibilitada del visado y responsable, ¿quién va a ser? Bueno, pues Trump. En ese sentido, pienso que me han puesto una barrera como músico. Lo bueno que tiene todo este remolino ha sido el hecho de poder estar junto a mi familia, esa parte que me faltaba, mi papá. Y bueno, quería decirte que estoy en un momento súper importante. Aunque no lo creas, estamos entrando en Cuba. De La Habana a Chicago y de Chicago a Madrid. Este es Tony Adler, uno de los mejores amigos que tengo aquí. Rompiendo moldes con la música. Yo quisiera, con mi música, tratar de salir de esos esquemas de la música clásica solamente o de la música jazz solamente, sino que sea un proyecto como aunador. Y nada, esta llamada es más bien, quería agradecerte por todo, quería darte un abrazo musical y quería enseñártelo de esta manera. Escucha. Lo que más echo de menos de mi mamá es esos momentos donde después de tanto estrés y de tantas cosas de la vida personal de uno, ¿no? De las dos. Donde encontramos cualquier bobería para reírnos mucho y de todo lo que nos pasaba siempre encontramos como una cosa divertida. Para un mundo sin fronteras.